Ölemus. Ölemus. Vaadake ette. Hei, boss! Kaarte, tahad mängida? Ei, mul on tööd teha. Tere, mina olen Nikolai ja mina juhendan teie PokerStarsi selle aastast turniiri Radisson SAS hotellis. Pokeri esimene reegel on see, et sul peab olema mugav. Kui sa istud pokeri laua taga, eks ju, siis nagu esiteks võta endale ulult mugav positsioon. Teiseks nagu mõnele meeldib nagu, no ärge nüüd kartkanja, eks ju. Ma võtan ennast natukene riidest lahti ja siin teen oma olemist nagu sitaks mugavamaks lihtsalt. Ei, ärge kartke, mingit ponnat ei ole, ärge muretsege. Lihtsalt sõike, ega see nagu mingi lühikene mängi sulle saata aru lihtsalt on ja sellepärast nagu ei tohi sõike pinges olla, tuleb mugavalt olla. Nii, nüüd hakkame rääkima kaardikombinatsioonidest. Kõige parem kaardikombinatsioon on kuninglik masti rida. Ja kas kedagil mingisuguseid küsimusi on? Ja, palun. Tähendab, siin eespool oli juttu prillidest. Et mis värk nendega ikkagi on? Millal ette panna ja... Nii, teeme selle ära, eks ju? Muidugi. Peasid midagi sassi läheb. Kõik on meil ära planeeritud. Teeme nii, nagu meil plaanis on. Tavai. Okei. Okay. Tavai. Kõik! Prillidega on nagu selline asi, et mõne inimesel lihtsalt ei meeldi, kui tema... Kuule, meie esitame siin küsimus, eks? Kas on aru saadab? Väga hea! Aga see ei ole meile ütleb kodupärjane, kui sa vaad seda. Juhtisin vaatab mille? See täitsa aiga, ma poleks elu sees uskud, et suus on maigi maha jätab. See oli mul mingi teine kord, aga kuredi huvitav tutvustas. Jah, alguses vaad, et alguses tundub see sari suht igav, aga ma olen juba mingi... Nagu päris üks aega juba vaadanud, et... Ma juba elan laikselt sisse. Ei, see on sult huvitav. Kuule, see on natuke ebamugav koht siin. Lähe sinna, seal on parem vaade. Mis me nüüd teeme? Elistame läbirääkijale. Esitame nõudmised, saame nõudmised kätte. Siis läheme Alabamasse ja tšik-tšing! Elame elupäevade lõpuni. Helikopter ka. Helikopter! Roheline! Jee! Davai! Teeme ära! Teeme ära! Helistame ka siis juba või? Helistame. Minu omaga. Jah. Oh! Jumala kõva aga. Jah, eelmine nädal sain. Roosa on põhiline. Jah, mulle teiega meeldib see. Nii. Nii, läbi rääkija. Ja kõne võtab. Jälgi neid. Loodame, et ta vastu ka võtab. Jälgi teda veel eriti, see sul üldi. Jah, see on. Jah, politsei jaskond kuuleb. Hallo. Okei. Meil on tööd. Nii. Nii, okei. Kus te asute? Okei, palju teil neid pantvange on? 6 pantvange. Okei. 6. Kuus. Nii, kohe kaas. Nii. Igal tunnil lõpma. Okei. Rääkin oma nõudmistest siis. Yeah.
Kuidas? Mida? Te tahate kana? Naljakõnevis. Kas see on mingi naljakõneve? Ma panengi. Panengi, jah, okei, rääkige. Okei. Tähele panu. Kardid ära. Meil on tööd, jah. Pantpangi olukord. Tallinnas. Radisson SAS hotellis on võetud 6 pantpangi. Nad esitasid meile nõudmised. 15 miljonit dollarit. Või eurot. Ma ei tea. Vaid ei ole. Rohkem vist midagi on. Süüa tahtsid kõne. See oli naljakas. Aga põhimõtteliselt. Hotell asub siin. Me peaksime panema selles raadises igale maja katsusele snaipid. Siia. Panem tangid. Ja tangid nagu ründavad siit. See jõgi ka, ma ei tea, mis me selle jäägi teeme. Või järg? Ma ei tea. Selle siietu lihtsalt müüri. Mida me teeme nüüd, eh? Meil ei ole ühtegi tanki, ühtegi snaiprit. Kus nad on kõik? Mul üks idee. Tegi tööda. Tervist, mina siin olen. Mul on siuke ettepanek teile. Laske lihtsalt need pantvangid vabaks. Kõigil on kõrini sellest. Jah. Tere, tere. Mul ole paigad. Noh, see me lihtsalt laseks juba vahti. Ta ütles, et neil on ka kõigil seal juba kallis. Ma ei viitsi ole enam sama. Ma ka ei viitsi. Mul on kudi väikselt peal, ma ei viitsi ka. Okei, me tuleme välja. Okei, tšau. Ma ei tšma alla. Te olete vabad. Minge. Kõik! Päriselt tõr. Me võitsime. Jee! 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 Jee!